Phat chaina taona point khat bou kalah nom le. Phat tampi in hoipi in hoipoi. Kipa men, abonchauvin sun pha. Tuchan taona ansei ijat ho chu alhingset ahitan. Taona khat iman kit a ikikhen ding jeh chun, hiche bang hin kam khat kam ni cha jongle, ken jong Pathen in eipui nau le itao khom nau, ilolhin nau hi report tabang kahin pe nom in. Ajeh chu ina tao jing bang uvin counseling hi ibol jing uvin ahile. Tu hapta ni ti dam, Saturday masa toh, tu Saturday kah chun, ken jong kidang kasah khat aumin. Chapang hi kum 20 lhinglou ngan chang hi, mi 11 hi akikhai lih ding, anatna dang chu thu chom ahin. Akikhai lih ding hi chapang 12 ahi. Hiche 12 lah a chun khat hi akilep tapon, mi 10 chu akihuhdoh man. Hiche hi iti kagel ham, ken jong kidang kasa mong mong in. Ajouvin evangelist pun ahin seiyin. Nikhat chu, nini nithum tabang hi kitheh mang hitin. Taona hi manda tari tin, inam hon list ana lah diu, a phone number jong ana lah diu. Ihung le lhun phat le dong mong mong te ijat tabang thi ai ti am ve ta tai kei ni kakigot hon ta chu. Kalung hon hang ta chu, eidem nau chu nasa vale nai le. Eini hi angol hi jai ta hi, an na tui na le va peng peng ihi ham. Khat beh lhagao mit vahna nei mihing khat beh chun a feel thei lou ham. Mi mai mai in jukham savan he hih jongle, atao jing mi khat chun Pathen na kitohna chu amang beh a jong amat thei lou ham ti chu kahin gel le kalai hung na chu, kalha hung se chu. Ahilou pu hin, kei jong katha se, chomkhat ni vet lhah ngap ding tam ahin tin. Kasei hon lai ta sei banga, alaichat khat hung kipui, hung kap lut non ko kei va. Acha chu kei jong kahan ahi. Na pastor ho koma kipui tau. Na school ho chu na kivet kol thei lou, building ho chu kivetsah tou, ipi ham nasei sei ta hi kahan le. Ka YouTube a lou hi tama tama bon chu kei uvin akap uvin. Cha chu na delete diu hi kati kit in kahan na chu. Mihing hina chu lainat um chu. Ahile Saturday ni kikah a mi 11 kikhai lih ding a um chu gel mong mong tang. Hichang chu ka min u su hiuvin, ka mission jong seidoh hiuvin, ka lim u jong neidoh sah hiuvin, please ati uva kisel nalai u chu. Na mission uva a founder ho, abul lang ho, chate, tute chu. Na, mission dang lou chu ta, adem sese mission ho chu. Kei hin ahi hi, seidoh taute kati le kan kote hi la da kei uvin. Kei kaning kital ji chu. Ajouva kani lei lho ding kulbin a seipa pastor pa chu kahet hi chu. Akho jong kahet, ahivanga im kit chu evangelist pun. Kiseidoh le jou le keini kakinah alo hon de. KCC pastor ho hi. Nalung u the behseh din seidoh tang kati. Kei jong KCC kahi jeh a chu kahin seidoh. Ama ahilou jeh a chu. Amaho hi nasa kit u hi. Keiho akitho sese ka mission u kibang lou e. Ka director pa hi EC, kei KCC, evangelist pu KBC, ka advisor pu hi IBMC. Ka promoter pa khu Presbyterian. Keiho jong chom cheh kahi bou. Ahivanga ama ti chu ti ken kahe ngai pouvin. Ka lampiu katup u kadei u khat bouseh. Hilanga hung jao phat le nopmo kasah ji tho chu. Phone hung kibol. Athusei na ngainom hon am ati, na ngaichai lang le kihou nau te kati hon le. Ahicha chu tua hi kani thu kisei lai ta hi kulbin a. Ha bol a bol ding, ha toh a toh ding, hot som maicham na ha pi ding. Hoi ni sah doh diu. Pathen ipiu gam hi chu me, hichi chu i gam hi chu me. Cha chu nop nop tu ding, an cha tua na tu le kichai. Chinkholam ho nana kou uva, hichi thu nana khasah u chu na bol khel u ahi, ata kho, hoi na mi ho ati le. Adang sese chu ka chi ni uva mi get kan mat u chu chi houbung a chu. Hon ka kai chai chai uva hi chubang kilal ta chu doi na tha got, ka na tha got, a khut uva thilha na mat, a na thilong, a mit na thilong dim jeng u chu. Ka den hai mol uva in kan jut hi ka lal dan dan chu chiti khu a chu. Mi get ho chu thi dinga na mu jan khat ka kikhop u chu phatchom dan dan. GMFDI te ka kikhop u chu kati. Aja chu kan hu ro va kan da lo. Ka nu va chai ta chu kani bol ding thu kihil uva kiho chu i dem. Lainatna ma um thei chi thu hi ka sei jin ahile. Tunin jong taonan in na mu dam ding i ti ti pau chu. A ui lut chu a jang chu i meh doh lou le dam lou. A nai um hi chu. Ama ham chu me. Pathen i kou nau a reason a meaning chu. Ta evangelist pu nan sei chu hi chu. Point thum a i kou chu. Lhacha ten lhagao a mat ding. Houson gam a suhtheng ding. Khat chu ipi. Nam lamkai hon building a sah sah lou diu. Him le thal a kisuto uva nam u lungmong tam sah diu. AC noiya noptah a kilup uva, hiche chu iti thei mong mong da. Nam lamkai thokang in pat dul chat chun intin malaria toh typhoid toh scrub typhus vei bu hita. Pathen i kouna um e chu. A nopsa ding chu eiho iu hi me, keiho loi hi. A hou dinga lom, a nopsa dinga lomna. Hibanga a kichim kei a, i nam a dinga imu lou, an na lou a na kitong a tuna. Hibanga i kidem u chu, chi sanga chu, hung diu ei kipahcha diu, na a cha hoi lai lai bong, hoi lai lai an koi vai, ni a sa diu jo bou chu. An len na lut thei hon ta pon na tin nangnin chi be a ti diu hi chu me. Ai chi tin a mama chi ta hing thei lou ai kihou chu mihing a dinga ha ai chu. Nikhat nin ka ga toh nin. I dem dem ho, hilai tahsan lou ho, tulai hung kipulut ho chu. Nuijatna da ka sei bou chu. Ni ni dam vam ti le hinge, oi api ni ngaidam in, Pathen min in ngaidam ka kithum e ati uvin. Ka lung ahang in cheng nga man in ka taopi e kiti chu. I lunggel pa kisei chu sum um a kitao lou pi chu. Tuni chana sum kila koima kitaopi lou pi chu. Kibol lou pi chu GMFDI mun a. Ahung jousen sum ijat na koi ding ka taopi ding e ti ka um le koiman nan bol thei u hi. Hiche la mama jan jingkah jong, khatvei ni jingkah chun. Ka tho hon nai pon oi pu le kei hi. Chapang khat hi, he tin la hin a tao jing in. Ahile, min jipa khun, ai pui e chi hi, boipi lou hin in um dan hi adih hi ati phat chun. Mai phet lou kam kho lou chun ka boipi tauvin. Nu Chinkholam, a ha val tai, ka gim val tai. Nei taopi loi, na ti kum school class 3 sim pan e chapang. Neocha khat na hin, boi, i na ti ham ka ti le. Ka lung a thom hao. A oi a chu appendix pu ki a gu dan a ho ka feel e. Tun hei jar hon in lang, ultrasound ka bol hon tan, a ji chu a oi sung a nat dan le a hai um lou dan pa, a bui dan pa hi appendix pu ki a gu ta kilou ve ka ti le. Nei hethem hon in maicham koi di ong ka nei poi a. Achi phat na chun kihoi ka kimai tau na hile. Ka bag ho, ka Bible bag, ka sakha ho chu ka mai le. 1600 seh seh ka mai ta. 20 no, 10 no, jao na. 1600 chu ka pen, ultrasound ka bol sah le. A bol chai masanga hi, na kino diu tuta na doh lou le, appendix sunga chun cancer a um in, chi chu a pu keh le bui dai tai ati. Hita chu gangchal a district lang a lhun le, a peh peh na chu at dingin a gong tauvin. Aman 1600 bou chu a kipoh hon ahi. Phone in bol in. Taona ka manpi in, Pathen in na panpi ding ahi. Ipi chu le at phot hon in ka tin taona ka hin, Nu Chinkholam in taopin operation theatre a ka lut dai tai ati kit in. Ka taopin. A hung pot pot chun kot ving an pha khu an het khun. A nu koma Nu Chinkholam phone in nang kipa thu sei in ati kit. Chapang neocha khat hi chu. Ai chu chu, kei neo taona ka manpi kit hon in tu hin amin a ji chu. A nai chun na nat si ta ji chun ama hi a gim in district hospital a um in. 16,000 lut dia tiuvin, atin 1600 bou seh chu a kipoh ahin. Ta hi kikhen lang lou, pu toh ka vet ding ka ti hon ahin. Ka ti pen chu hilai mun a na kitong hi, cheng 5 man cheng 10 man ti chun tonna nuina da kisei bou chu me. I pu jouse hi jingkah le i tao chai ka chapa lulun khulung hang ji hi chu. A het thim lou. I pu jouse i chai nim chu relief camp a hung le khatte 2000, khatte 1000, khatte 500 ta chu i hop le. A kihom chai doh ji ai tan a kila e poi a. Ma tonna a na. A dem dem uvin hung phan in cheng 5 man tian ka taopi kiti chu ga kinui le kiti a kisei hi bou chu. Hichong chu evangelist nu hat nu chun, hoilai khat a thusei na sei kit ni khat nia chu. akilhitsan, ahoitho uvin, cheng 5 man pouvin, ataovin, ahitiuvin, akhatiuvin ta kho, asei lele toh mi nga langin in phone kit u chu. Ahi chong hi, ka achal hap dan ahi mo khun khun behseh ta chu. Ha khun behseh hi dihlou ahi. Hichu Pathen nakitohna thu kisei pa chu abang kah chomcha khat chu lahdoh a eu ding hilou. Nakitong pa hi ipi hitam ti hi nampin kholchil phat nahitai kati. Nampin kholchil phat nahitai kati. Kangpokpi langa nam lamkai hompa hung ni in. Kalungthima tahsan lou sa le, tahsan lou ding sa kigo a hung tou kahi ti chu. Pastor pa jong chuti ma, nam lamkai pa jong chuti ma. Nalhun lhun u le, numei khat in gao ahin sei ding, mang ahin sei ding, Chinkholam hung eu ding, nan lhep hon ding atin. Pastor pan hiche chu kanga ahi ti chu touna chunga. Ahin bol a Chinkholam chong eu chat le maning e ta kakigo nahi ti chu adih dan chu na. Nam lamkai pan jong ka proof ding, adihlou ahile gicha lou a sumang dinga kigo kahi ti chu. Tou hon a, anga hon a, ani hon a, poh tenga tou hon chu. Chinkholam mong mong eu talou, Chinkholam mong mong imacha sei talou. Dong jong ikidong lou, pao le dinga jong ikijang lou, imacha mong mong ikihetsah lou. Chinkholam chu side khat na um chu. Amit a amu hon a, aphotchet hon phat na chu, a pastor pa chu atouna kona hung khilha ta chu. Nam lamkai pa atouna kona khilha, kapchat chu la, Jesu mina kati chu, kajut. Haidoh lal ding cha, Chinkholam gao sei, vision sei mai mai le ama chu lai chu, hiti chun kapchat in ti thim ilhi ve. Pakai kagam u, Kangpokpi gam kagam u, aman sangin, kei hinkho la tan ati. Nam lamkai dihtah hi chu chu chu. Kahinna la tan chilai a panin thoudoh da tange, hitin thi den tange ti chu la. Kipilha chu, kanam a dinga ti chu. Hiche laitah chu atuntun kajut uva, hai hung haidoh jou talou chu, kapchat na. Vaipu toh kajut hon a, kadinsah hon a, kataopi hon. Pathen in ahoupi tah chu la, kua ahoupi tah. Khulanga ahung kiseisetna, Solal ho thusei chu ahin ngaichim set u chu. Mal khat cha akitoh pon adih mong mong poi, kamit tah a kamu ahitai ati chu la. Pathen ahoupi tah chu le. Hiche va cha chi chi a, athum haosa chi chu Pathen in lampi a ahoupi a, Leimakhong alhung got tauve tuhin. Houpi in lang, nataonau mitlhi chu kakoma lhung tai tipeh hon in ati chu. Leimakhong alhun uva, hilanga Pathen in adonbut be chu. Lhathi den gari sunga mitlhi long pumin atou uve ati chu. Kadoh u le hinge ati chu. An jong kane nom pouvin. Kamitlhi puma kingaise tah chi kahi tauve. Ahi chu la kamuchen tauvin. Athusei chu la thon lou ding kahe tauve ati tah chu. Hiche va chu meeting a kol a, nampi ho hetna sei, anom in tahsan ta da hai tave ta, abona asei cheh cheh. Pastor pa jong chu, atahsan lou dinga kigosa pa chu, Pathen in tahsan apeh a tua, hilai muna dinga panla pangai vanga, nasatah a dou jeh uva khu hetthei a mang khu, eu nom behseh talou. Pathen in availhahna talent chu achi kona kihaimil a. Alungkham behseh a. Oi api, ta, ipi taimo pastor pa kati le. Ajou a eipi chu ihi taimo kahai ta ahi o. Nei kaseipi timo kahai bang ta ahi o. Ai ta min ajou cha khat na nahoupi a tu ka. Tu ka chu nahai bang ham kati le. Kahilou chu kakigelna chu achom be. Nang kahin muna chom be. Aman eidonbutna chom be chu kangol jing ta chu. Kin jong. Phatah tah a talent chu kaseipi le. He kachu kakipah sa me. Leimakhong lang lhun a hai pang kit. Ai lai mana hung phachin pang chun. Pathen in gift pe chu ina kipoh lhung lal di. Achuva pastor pa nasei pa chu. Khatvei masa kadin a kasei ho loi chu hi chu. Achuva hoitah tah kisana, hilanga KCC hoina lhun phat na min hai pang doh ta chu. Thiang thia doh ta, imang doh ta. Atuna iboina le phuta ni semai lamkai a pang kit ahin. Eibolna hoi kalaina chu, kada sasa hoi in khat eisasa got thim u. Mission khat eiphudoh sah got thim kei u chu. Hai ta hai kibol lou diu. Ka dei poi, ka phut jong ka phut nom, hun jong ka sa nom pon, mission jong ka phut nom poi. Ka pen a pat in ka mang jong ka gel poi. Ei tham dan u hiche hi chu. Ahung jouse hin lai a hi, alom lom a sakhao dim dim a sum na dalha uva gel u, kichau hi chu. Hiche kho kichat piu chu me. Nute me jo ho chan, ti bukim lou ho na lungset uva, ai ta pat na nan vet u chu la. A tui bom khat nan choi pi uva. 100 200 na dalha ho chu. Akichat piu chu kipah u le kilom hi chu. Houbung a alakh alakh a sang sang Sunday se le alakh alakh hop som maicham lut ji pia ja agon ham kati chu. Lhagao matna di ngaito khom u ja, lhagao mang matna di bou chu. Hilai lhagao mang thai dim ho chu, kon a pi a kiman di tam na pi lou le. Aha, seu le chong hi abon cha kia langa hung lut le, akoina di kinei lou di. Ka da sa sai sum jong tampi ta, ipi got kit u chu. An kiphin doh tete. Amin tai pi lou a ban sei seu chu, nin pi su ke leu chu, ni pi sei diu ta. Tua hi malsom bou hin alhing sese na hung tha ji. Malsom kha ve hung ding o. Ama hi kha ve hung ding mong mong tua ama hin. Keiho dinga sum akhol ahi. Amen. Tu mata hapta lha masa langa chu mota khat hung pe ui. Mota na het nau chu na. Ajat kisei kila houbung a vet in na koi kit uvin tin to to. Keiho dinga YouTube hi akah ma hon a, cheng khat jong akikoi lou. Phante ti phat la hung ladoh jija. Gari kakilou, anchang bag 10 le bag 5 kakilou, alu bag ni, pias bag khat kakilou, chu kachaten khut abeh u chu la. Malsom chunga jong kipa thu kasei. Atua malsom sesen hin pi abon abon a ibanga chu kipa chu. Ano jousen api na tete di kho ngaito chu. Bag khat hin kikhui jou phat ning kati, ol in hin pi na ven na tin. Tu ta din na khu ngai uvin lang. I boina ho hi tija namna dang hilou. Hila khona kikhom. Hiche thuphon hi houbung kisem got le ma di hilou pi chu me. Pathen in i nam u gal um kal eivil nau thu hi bou chu me. Am tonsot na um dan di hilou pi chu me. Gal um sunga nampi suhtona dinga stage khat asem thu bou hi a, lungneona di khat cha um poi kati. Mission suhsetna di jong um poi, mission toh kikal a mission suhboina di jong um poi. Nampi mei ti khom u hin, hiche chu i bon uva i nam uva, amen i ti uva phaisah u ngai. Tulai hi Pathen lungset in minister le MLA ho jong ahung hung uvin. Jan nilhah tah khat vin lhan jong, phai langa pat in MLA khat ahung in kajan tou vin kakihoulim uvin. Kahet chin sah ne tin, phone kan bol a chu ipi dia na thip be ham kati. In hetsah u le kisutoh ta ding ati. He jong le chun sutoh pon nate na bon uva mi angcha nei bou ve kati. Ama jong amo nui. Maipha nahol uva nam ngailutna ding ta, Pathen ngailutna ding ta le, thudih nakhol lou jeh uva chu naboi uve. Na in uva taona mang ding jong, nektai hin keu a kut, 10000 man beh kia lou ho lutsah ngai tauva. Maicham a koi la kiang pia lou vin tin, asakhao a ve vin tin, tampi tah kho ladoh vin tin, jang a not ngan lai lai la khun, ga ladoh vin tin. Ai ti ti a chu bou chu Pathen amu soh kei. Pathen in eiho nam mite hi, hou khah bat ding jong ati lou pi chu. Ahou jong avai jong i bot chang keu a, pao banga nalun diu e tile, vannoi leiset a Kuki te gam tabang a nei mihing khat cha um lou pi a. Ahou sasa ihiu chu, ahou sasa ive, gamdang a vah hon imu diu ahi. Koiman, hiche lai in mai u lhan mul ti gam beh nei jong hel hom a lhom chu jat dang mite. I hom mi pi hi pa hen o. Teisinga uning compound jong mai sa doi hilou pi. Neopi bal lei jong nupi te som chang gui jong le na thot jou lou piu kala. Neopi le uning bani ti ti jo nei le. I gam u tabanga sana gam hi leiset chunga um lou chu me. I nei sao pa banga lunsa a hausa sa hiu chu. Aman ji het lou jeh uva, genthei tah le vaicha tabanga imu uva, Pathen douna langa phalou lou ibol doh kha thu ja, phattheina chang sa hiu. Iman thah diu ada ja Pakai in eikou nau ahi bouvin. Hichea thah tan gel ta diu te kati chu. Kidem tutu, kiboi tutu sangin. Tunin jong chulai mun hi, Kuki nam miten ahitia houbung jouse dalha Pathen ahou ding ati lou pi chu. Na sutoh ta diu vinge, na sutoh ta diu vinge, ka thu ngai uvin ati. Tuchung thuphon a point khat ajeh chu la, kasei nangai lou le patepna nachung uva chukit ding ahi. Patepna ti chu nethei uva hahsatna, gal le tol, gentheina, nachung uva lhun kit lou le, Pathen ijat toh kava eikou diu, eijep diu chu. Pakai in iti eijep ding ham vanga kisei thei poi. Najep tapouvinge tilou pu chu, kangah ding ahitai tilou pu chu. Tuchung gal hi kajopi uvin, kahoibit tauvin, kathupeh nanit lou le kajep kit ding ahi ve. Kimelchih u ngai chu. Asoh jouse, apha soh jong le GMFDI toh teo, ase soh jong le teo, goju jong le ngoh, nisa sa jong le ngoh, plus PS le Chinkholam a noiya min jao teitei ding. Pakai houpina chu nang jong ngai tang. Tuchung thuphon a jong hepan, Pastor 10 ho kou chu la. Jing le thuphon um ding, kulpit lang kasuh ong ding. Gao nan kia diu, chuvai nadin diu, thuphon hi nasuh dih diu ahi, nam nangailut u le ati chu. Ngai hih e ati uva dao chu. Ipi kichat u ham kati chu. Personal a chu PS a tou jin kahung nom hih e ati uva. Ahile pu PS tou lou nikhat in hung uvin iti le la hung lou. Ahilou le keini beh hi amaho stage, amaho office a eikou henlang kichi le kati chu ong. Ipi lai ti da lom lom u ham. Ipi a gel u ham. Kichat thei jong kihi ham kati chu, akimelsin a khai le. Ideichat u ham kiti le le kisei khel in ti kichat u hi ti chu. Hibang lom lama kimuto ding ta kikou kou jing a ti da cha khel. Melse behseh chu. Ahile la thip tange le khuti le ti um kit dih lou. Ahile thuphon ni chu hung suchil uvin lang ken kadei chu. Achi adi poi hon jong doh tin lang hon bol tau te tin apudoh hen kati chu. Koima chan imacha sei ponte, kei jong phun pong kate kati chu. Hallelujah, Pathen dihtah ahi na. Angapchat lou chu chi kipodoh ding. Nam ngailu nahi a, lhagao ngailu nahi a, na nam a dinga thingam nei le pudoh tang o. Apudoh ding nam sepai hon la hung patep uva. Asakhao pistol ho lelha uva lhonga, anap a chilou nang jenga kap u chu la, aphat chin uva. Nam lamkai ahung lou khat cham lou pi uva. Aboncha kei uva gift kapeh sah nom a khat katuh lele vanga, apeh nom lou ho chu pe kit lou aman. Kaha pan dan dan chu kei chu kalang nei hi chu. Kakihetpi diu diu ho chu pe le ta kakai lele vanga pumpi a pe lou. Phasah cha cha chu pe chu. Pathen natoh kiti chu. Tuna hi bang lom lom a hi apan a jan nitah thuphon a chu kou ahitan. Ahile la, hitia hi kicha uvin, amaho kichatna chu ipi ham itile, Chinkholam koma ho som maicham lut inte, khatna. Anina houbung hin phutdoh uvinte. Athumna a, nam na, lolhinna, ku ahilou le, pa banga lutna khat um le, eiho hi kinat lou ding ahitai tia, kichom chom a gon uva, akipeh lut gon, engsetna lut. Nam adam ding pou le, imin u jong kitah da hen, kiphah da hen. Imin jong kikhel hen akhoh poi. Inam u dam ding dei ame. Chule Pathen in adei pen kasei. Tu hapta sunga chapang 11 kikhai li ding, khat ilap pouvin 10 ihuhdoh. Ipi dia nute ho nakisel jiu ham? Pohkeh tang un, la hin pohkeh tang un. La lam, Phalasi la isi a pumpi a len khat kihi ja. Ka minu jong kate kan seidoh kit tai. Ka minu jong imacha jong seidoh hih beh ati uva. Lim kap ding chu da kit u, ka kap sao jong tai ka koi u. I sosah lou chu. Ahile la thi ding kon ting le lai tilou dang jutna ding neilou. Pona nu ma chu, keini jong ka lal hon ta chu, mihing kahi hon chu. Mihing kahi hon chu me. Khat ni jong jingkah na lou a nilhum a ka boi u. Jania chu pung 4 a chu jing an ka neh bep hon. Atang chu ka hung toudoh got le cancer a thi go khat an pu kini u nu um ham chi ham. Ama le, ahile ta hung hopi hi, taona na hung khat me ti le. I kihona, YouTube ma ka pan u chu ti thap. Pathen in YouTube ma pang dan a kou lou pi uva. Pathen in houvin meiti khom uvin e ti chu me. Gari kan kilah uva, akithi ding phat na, 30,000 jen ala uve. Taona na hung kham ti le, hei, ka hung man hih uve. Na toh toh, na tham toh, ati. Ha, na ti lou a hung lou chu. I nam pumpin damsel u tin ha hung in hung u te kati chu. Nat dau te kati chu. Lhagao mang di tam behseh tan hepa hi kino hi chu. I on gam le lei sei sei vang vai. Lhagao mang di tam be tang holai veranda ho khat kitung in tin number 4. Ina kei le kei kisim tha a, thodoh ding ka gon he ti, va min ha ho ka vet la di lou he chu. Last a khamthei ne ho jong a thi ding phat le tai, ama ma hung va lut gam u ta chu. Ei taopi hon ding le ka kithopi hon ding le ei tosot hon ding mi ka dei u chu. Ta jong hi re, leinoi a gile le kha kan po diu ham ta message an thot uva. Hin pulut uvin ne kati. Hin pulut na nang kisil theng a nang dam han nang la hin to na gol le nung pang kit le. Kiho nau en ti tin complain hin bol kit ta ve to. Ka u nu, chanu, chapa, naopa he ti loi. Keiho Haokip la jong a, a sona sona, ipi an ti kit van hol kit diu tam. Ka sei ji chu, ka kitopi jong chi chu hi chu. A thi di di a mang ding kon kha i kithopi a in sem a in pen tha sa in kitho le. A chaina lang le an kote a tama tama nam ji chu. Ta jong numei chapang nu status a kan koi koi jing khat cha chan. Ka chanu jong ti lou, ka sopi jong ti lou. Lamka khopi sunga Vaiphei jan ama khat cha chan ka sopi ka chanau he ti lou. Tula hung kisim tha ta le le mi khat chu hung in. Jinu hi ka u nu tunna te a naonu chanu chapa cha he hung ti kit tau chu la. A sao dan nan cha son a son lang pia. Ama hi kong sil biak a in na siam ding a keu in kampi thei ding u a ti. Pon sop thei ai phat na chan dei kit u ta chu. Lampia va le le, thu le le, gun pang langa kikap pe ta hung kipu lu na chu. Hap lha khat val ta an kote ka hol na um lou. Hiti nampi te, a thi te tama tam he ta chu. Lhang langa pa hung jan ni dunga chu ka sol doh ta chu. Chapang nu to pa chu na. Ipi ja ka sol doh a reason um. An kote dim ta lou, vut khula a, hou neo na het di, ai te se ta ma bu ne na kong hon chu. Vut ho ma na tiu ta. A bu kong hon a chu vut leiset um cha chu, bu khing tham khat to ka le lut pi va chu cha ni ana gan hing ta bang am doh hon ta chu. A chanu jong mi a mu le, we, te pa jong houpi thei hon ta lou. Ka sila, ka tin, ka khut chu, a nian chu vel thum ka khut vang a kichai lou chu la. Video jong chapang hon tham khat an kap doh nau chu me. Ana viral sa, luchang hong chu, i khut chi tin lhum jen jen jeng. Kum ni lang ka kisil lou ai tai. Shampoo hong chu, Sunsilk bom neo te kha khu ka chai, chu la vela vela ka bol. Ka sil theng sana bazar la van tha li ka ga chu, a chanu jong ama jong ka sin na ka umpi le. Lha ni lha thum jou a insung maicham a, Bible a sim nau, a limu an mu phat va, nupi ni hung hon. Hei pen ka sanggam pa vele nu lam, a tanu pen ka pui dia, a pa pen ka nusia dia. Na pui le chanu jong a pa hung kipui nang ani hon in khat cha cha nusia hin ka ti le. A pa pen ka dei, ka dei hi ve na nu, a chanu bou chu ka dei ve. Chapang chu natong ding kong sop ding he da dei u ta chu. A pa chu chilai a dalha di ka da le, a dalha. A kina hi hing, a pa hing mo, an jong a tam jo a kiba, aman jong kine a thei lou. A kina hi pasal khat le numei khat hung kit hon a, sina manna an to le na chung u gih de ve a, a hung ti. A khuti le sina manna to ka chung a gih sang chun, to ka jan dam sia na hat hon ai tan kipui ta vin ta, an kote phone ka bol hon a pui doh thei ho ka pui doh sa ta. Thina nei la lungman ka pi ding am kit chu. A sopi hung um ta na, a chanu chu a dei u ta chu. Ta chu ka pui doh sa le, le lem khu phone an bol uva. Hilai ka ngai e, hung pui loi loi ven tin a kap me ti. Bu le me du da koiman honpi ta lou, sil ta lou, breakfast mu ta lou, cha mu ta lou, bu mu ta lou. Hilai ngai hon a kap hon. Ahivang a lungman na di ho chun, a lungman hin sugu ho chun a kivah a ngai chu. Mi ko ka sol doh e tu hapta masa chu. A ha dan na. Khat pa jong khu. Chat thei lou, a toh a lupna chunga lhu lam mai a ta le, a naopa hi nam sipai hin Kenya ma hin ahung tha in. Nam natong khat in hichi toh kop ding ahe a ta, nam mina ka umpi hon chu. Lailhang a hi bat ana nei, kei lo ka nei ana ta dukan hon a lhep lha. A sing lang ho in a sajap tei tei e thil kiti na. Sei so ai sei la ka ti e jeng e. Kei. I thusei u chu line jong athoh jou lou dan di behseh. Achu chu. Ahung koi u chu. Ata chang jo a kho bu kibah hi chu ahung hai bole ta kithim mi bu a kama heng lut thei lou. Khaini ha jong la na kihet lut ji bou chu me. In noi langa khon um ve to. Achu chu lungset a naopa nam natong ahi chu ka umpi uvin. Ahile, a dialogue u hoilou dan dan chu. Akhuti hin mo vanga thi la lungman lakh 5 beh kalah ding ati kit uve. Kasin ding, lou a kajan ding, bu kabah ding, athi phat la lungman kapeh kit ding chu. Kei dinga hah behseh chu. Alakh khat pa in lou kanei a ta lai lhang ai bat la nanei, 1400 kaga ditpi. Talhang langa khu 8000 langa bat dan. Ahi chu iti hoiya kahol a kadit mong mong dam kalung adong behseh in. Lelem toh kakihou lhonin kalung hon akhamin. An kute koma chu alungman di hol kit jong kangap chai hung pudoh tauvin kati ama jong hi. Ahivang chun ahung pui naipouvin aum nalaiyin. Itana chu Tah a thi ngam tilou a Pathen na kitong thei lou. Thi ngam tilou na kitong thei poi kan kute, thi le bai khat cha cham poi. Tun thuphon jong hi, nam na ngailutna Pathen na ngailut la hung tang o, hung patip tang em. Khatvei nilhah in nam langa lamkai len khat hung in lekha them khat. Amin seidoh da tang kati ngam ahi. Tutua hi i nam sunga ipi phem khat na i kijang hile kilom in. Aphachin dingin ahung valut in kahoulim uvin ahile. Hilanga ei kihil uva kihon kahetna, ei kiseipiu toh, hilaiya thilsoh chu, ijat toh imu vang chu akibang poi na, ati. Ahile, thusei ji pa khu evangelist pu toh chu, thusei ji pa khu a-o ging ji nam ati. Agin lou le ti kile ro dam kati chu, ina gin mo khu chu miching ho chun. Evangelist pu na moron don an sei a khu agel u. Hung in nang tu thuphon ila kom cha khat in na bil hung don na hung ngai in kati le, hin ve nange ati. Ahung ngai u ngai chu na lungset i hon jong. Jachatna di kichatna dim lou. Nam a dinga thilsoh khat chu. Keihon hita e che lou a kapoh ngai ham kati chu. Ibon uva kipoh diu chu me. Ibon uva hi chu me. Keiho ministry di hilou. Keiho family di hilou. I nam a dinga thilsoh. Kei le evangelist pu phatchomna ding le. Keini minthanna ding le. Keini a dinga phatchom jong khat cham lou pa chu. Pathen in nam ivilna diuva. Thingbang songbang banga eijao. Hiche pa hi tuna thatan gel utin chule, lhepna hi ahat val behseh in, insung miten taona nei hakop diu kadei uvin, keihon hiche Bible chang hi kasim un kakilhamon jiuvin, Bible chang khat hin sim ging inge. Lim geh chan umun kihong phauvin. Nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kitum abanga koi kaval lhum thei dem tia hol a vahle ahi. Tahsan dat tah in ama chu douvin, vannoi leiset chunga umna sopi changseu chunga jong chutobang thohgimna chu chusoh keija ahi chu heuvin. Chule lungsetna jouse Pathen tonsot tonsot geiya um aloupina dinga Christa a nakoupau tah chun chomkhat nathohgim jou tengule, nasemphat chamkim keiuva, naphudat soh keijouva, nahatsah dingu ahi. Atonsot, atonsot geijin thuneina thahat chu ama a hijing hen. Amen. James bung 5 chang 8 le chang 16 chan. First Peter bung 5 chang 8 na pat na hi. Pathen loupina chang hen lang. Tunin lhepna thohgimna ithoh soh kei uve. Tu lang lang hin akingong doh tan. Thil bai ahipoi, evangelist pun jong asei tan, personal a thoh di jong atamin, inui jongle idem uvin, ika jongle idem uvin, lou ikon jongle idem uvin, inaim jongle idem uvin, bazar ikai jongle ikidem in. Anom poi e. Thohgimna tohna, gimtah nilhum a, an le tui ne man lou a, lim le mel mang lou a, akitoh na chunga jong. Hiche chu Satan a kon hitin demna um kit nalai. Hijongle, tuni seh lou Jesu Christa phat laiya, hingjing Nazareth Jesu ban, Pathen hijam in adem thei le, ei ipi dia eidem mo da. Lim Ken gel chan um nang kihong pha vin e. Keipi bahkai banga koi ka val lhun nam ta vah le le he ti chu. Party sim loi. Politics bol gu loi. Hilai a tao khoma tahsan ho kikah jong abi abi a kikahui tum gu loi. Ahilou le thuphong pa, thupao le do pa, ahilou le ji pa, ahilou le inneinu keiho kikah jong muchi chom chom tat louva, kichol louva Satan in atu ahi. Iti lam mo hi relation um louvin ka koi dem. Ahilou le baba insung mi tiang chu laiya iti le adalna thei chan in muchi ka tu lut dem ta, sum le pai a panga, nei le gou a panga muchi tu jong dimset, kihai lou e. Evangelist pu in khua jong chu laiya lunglut tah na toh louna dinga, man thei chan, ja thei chan kijang a, ama toh, kiong ka kikhenna diuva muchi tu dimset, i hai pouve. Upa Mangneo jong Pathen in, o, evangelist pa kithopi ding an puilutna chu. Amani kikah jong iti le kikhen thei a, amani kikah muchi jat kitulut am ta Satan in muchi atu e. Keiho family a jong, an neipu toh kikah ipi kasei le, hiche a boi thei in, amo achate toh kikah hiche kabol ipi a boi thei in ta, nasatah Satan in muchi atu e. Ahivang keihon hiche Bible hi kasim uva taona kaman uve. Lim gel chan kihong phauvin, chomkhat na thohgim jou teng ule phatante ti chu. Tuna Christa jal a genthei thoh nute tampi, pate tampi jong, hepa jong ahi, ama ding hin akikap chim pon. Thohgimna le lhepna i thoh soh kei uve. Lim gel chan kihong phau tin. Keipi bahkai banga, akiang hin lholut go Satan chu kidin tepiu te. Toh molso sah pou te, kihethem u te. Tu lang lang hin kei le evangelist pu jong nikhat chun kakihou lhonin. Satan hin ichan geiya muchi atu a, hitia hi pehkha nailou le thechavai a, aloupina hi umtalou dinga muchi atu vanga hi. Tunin ihedoh tan, imu thei tan, ihechen thei tan, kati lhonin, keini le keini chu kakilungset lhonin, kamitlhi lhon adoh e. Ihet lou kah Satan in gamlhapi pa in apui mang thei ahi. Sum le pai an jah ding, nungah an jah ding. Ahitai in hekhalou, sopi phung le chang, inu di pa di ho an jah ding. Chi chom chom a, hiche lai ministry adamna diu jong kangaicha in. Tun jong amaho chom a hi, nomtah a lhang lang in a khum doh sah ding katiu ahin, room ka isahpi nauva khu. Ajeh chu counseling kibol teng amaho in mai lang a inodoh le, genthei tah in ilhum a tou ding lup ding masa um jiu. A counseling la bol lou thei le hilou, in dang la umlou. Hijeh chun chuho jouse taona kangaicha in, evangelist pu le kei asun ajan a kichol louva, lhagao gilou ho, doi le kah ho toh kibun kai lhon. Jan ni jingkah nasan jong doi kasut nalai lhon e, ipi dia doi le kah jong iti dei behseh o. Iti le tahsan u kicheh ding ham kati chu. Hiche ding jong tao hitin, chule Pathen lhacha hon jong, nam angailutna, Pathen angailut u le, aphatchin uva lungkhat na, inam u adam gangchal na dia pan ilah khom theina dingin tao hitin. Sah le lhang umlouva, nampi Pathen in damna soh a, ikikah lah uva party bol, group bol, mi tilse kibung khan kilang khan bol a, anei agou mangcha pan la, Pathen lhacha ho, houbung sunga, ahilou evangelical tampi ho jong, eiho tahsan ho kikah ho jong, Pathen asuhdihna dingin tao hite. Hitabang muchitu, kitomona ding muchitu alhai loi kengphang, kiletsahna mitvet, thu jouse alhai loi ho, Pathen in damna pea, ikikah uva lhagao mei ahi banga akon jing theina ding, inampi uva dingin, lunggil tah in chomcha sotlou taona nanei utin, phat chaina keiman nei kating, tuni kikhopna achaina hitante. Hallelujah. Jesu, namin kathangvah uve. O Pa, hallelujah. Jesu thisan in. Jesu thisan in, hallelujah. Nakhut in kahung kilhan uve Pa. Namin kathangvah uve Pa, hallelujah. In the name of Jesus. Kanam sung u hi adamna dei e Pa. Lhagao mang ding atam behseh tai. Satan in doi le kah uva akhaili gon atam behseh tai. Nalhacha pu le ken mi kalo ding ham Pa. Kichol louvin nangin neimangcha hijongle lhepna kathoh jou poi. Ka insung uva nangma loupina hung chang. Ministry a nangma loupina hung changin. Nampi taokhomna jong nangma loupina hung chang. Oh, Jesus. Oh, Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesu thisan in kong kisel. Jesu thisan in kong kisel. Hallelujah.